عانق الكون بشرى، بث في الروح عطرا. عانق الكون بشرى، بث في الروح عطرا. والرضا في دجاه، سابح في شجوني. عيدنا جئت أهلا، وطئت فينا سهلا، ثم نادى مناد قد أضأتم عيوني. ناولوني بياني وجميع المعاني، شوقنا في ابتهاج كف دمع الشؤون. عانق الكون بشرى، بث في الروح عطرا. عانق الكون. O manuša taro jekh puti, džanea sar ovena, tikne sar zrnja nebitna. Nebitna zrnja tikne. Pa vakerela, taro jekh puti o dunjalučka čalamdžije ovena manuša kas so nane takati po šero te vazden. Pa akala olengiri men ovela jekh ka jekh olengere ramenencar, taro adava kozom tele agjaar po šero ka mukhen, ponižime angla ko Allah tebareke ve teala em daraja. Pa vakerela, aven e šejtaneskere phralja. Kola so kerge zulum e muslimanenge ki phuv, taro taguti e mušrikija, hem zulumčarja, hem okola kola si sulunge muslimanken, hem okola kola so hale barvalipe jetimengoro, hem okola kola so phanle muslimanen, aven ola e šejtaneskere phralja, lengoro šero tele, celo prepeli lengiri snaga modra. Cidena pe ki jekh strana em adžikeren o sudbe so ka ovel lencar. Džanena. Jasno lenge akana. Koj ka braninel len akana? Pa akala, koga sa akala stvorenje ka kheden pe, počminena te aven o džinja. Sa telarde šerea. Hem vakerela, redinena pe sa o džinja. Pa vakerela, koga o džinja ka aven, isto sar o manuša ka ponašinen pe. Olengere šere sa tele ka oven. A nane len te ovel len takati te vazden po šero tari sikiracija em tari dar taro Allah. Pa taro jekh puti akala ka pojavingjen o životinje. O dzvera, o lavja, o mečke. Hem javera životinje. Kola so sine strašna ki phuv. But ponižime, pokorna e Allaheske tebareke ve teala, ka ciden pe ki jekh strana. Pa agjaar vakerela o manuša ka adžikeren o dive so ka slučinel pe akana kava glaso so uštargja len. Pa vakerela, taro jekh puti ka slučinel pe nešto. A adava i tano ka phajrol i nebesa. Pa vakerela, o zvezde upral lende ka peren. Hem i nebesa koja so dikhaja la, i prvo, ka počminel, vakerela, angla kolengere jakha te rascepinel pe, upral lende te perel. A ola, vakerela, ogromno dar ka han, ka počminen te vikinen em te roven, ka počminen te pištinen, pa taro jekh puti ki celo adaja buna ka ačhol sa. I mesečina ka kaljol, o kham svetlo nane te ovel, skroz temnica, nane te dikhel po vas angla ko jakha, a so slučinela pe upral lende, koj ka braninel len? Na džanena so ovela lencar ko adava strašno kalo dive. Pa taro jekh puti ka hulen meleki upral tari nebesa. Sa pumare pakenca. Sa o melekija ka hulen tele. Pa vakerela, koga ka hulen, ola, vakerela, koga ka dikhen len, ka mislinen deka ake amaro spas. Pa vakerela, ka vakeren lenge. Koj? Sa o manuša? Na, o kjafira. Ka vakeren e melekonge: Ah, alen li, tumencar li tano Allah? Ola ka vakeren: Dur siem amen taro akava. Tumen so vakerena? Na, amen siem samo melekija. O Allah nane amencar. Pa koga ka hulen o meleki, ola ka mislinen deka ka pomožinen len. O dive kova so ka trajnel 3000 berš. Ka mislinen deka ka pomožinen len akana o meleki, ale harca te ciden len, neli, te keren lenge pomoš. O melekija kova so e ogromna pumare pakenca. E nane so ka slučinel. Ka hulen tele ki phuv. Ka ciden pe ki strana em sa pumare paka ka pakjaren agjaar em ka telaren po šero. Ka daran taro Allah ko akava dive. Ka adžikeren o Allah te sudinel. Nane pomoć. Nikastar. To dad okote, to čhavo okote, tu akate, i daj okote. Koja so baljargja tut taro Dikhljan dali lela tut? Ka dikhel tut, ka dikhela. Ka dikhe tut te dade, to dad ka dikhel tut, ahi. Ka dikhe te čhave kova so baljargjan le taro tiknipe. Ama našti te ale hem te čhive le tute ili tu te dža leste, na. Sarinengoro šero tele sa prašinge. Adžikerela pe nešto te ovel. A adava i tano sudibe. E togaš, ki celo adaja situacija, ko celo akava pharipe nešto ka slučinel pe. A adava i tano taro jekh puti o kham ka pojavinel. Hem ola sarine ka vazden po šero te dikhen, kotar akava jako svetlo, akana taro jekh puti tari temnica svetlo isi. O kham ka pojavinel prema upre, jekh peda taro lengoro šero. Ola ka počinen te garaven pe, te ciden pe taro leskoro tatipe, hem ka vakeren: So ulo e khamea? Biba, so doborom tele ulo akana, so ulo akana? Pa ka počminen te na ovel len vozduh taro tatipe kova so ka osetinen. Ka mangen te garaven pe, našti te garaven pe, te našen, našti te našen. O safi na sminena te napuštinen. Ka počminen te potinen pe. Pa ka počminen te na ovel len vozduh, te zagušinen pe. Nekas vrs osnova taro gjunahija, nekaskoro poti dži ko guždi taro leskoro pro. Nekaskoro dži ko koleno, nekaskoro dži ko struko, nekaskoro dži ko ramina, nekaskoro dži ko muj. Ka zagušinen pe taro popoti, a o kham nae te cidel pe. E akana razmislin, ahi. Efta grupe samo tela ki senka hem akava nae te trpin. Šaj li te haljove akana kola adala efta grupe hem kozom tane bitna ko sudno dive? Hem tu te ove jekh taro adaja grupa ko sudno dive? Tu te ove jekh taro adaja grupa ko sudno dive, akava na važinela. Tu na deka nae tu ušte. Ama čhigja tu le Allah tela ki pi senka. Pustina, sarine merena pajneske. Vikinena, rovena, ka preselen taro tato, tu andre. Primer. Andre, sa šukar tuke klima, to pani, šudro. Šaj li adava blagodat te zamisline ki akava dive akana? Koga spas nane, a tu tela ki senka Allaheski?